Yakala omuntu wanaazina nga tazinazina ng'akola atya?
this world could do a lot of things to make you question your inheritance. So sometimes you should check your blood type and remember where you come from. It might help answer your question. You know this. Do a lot of things to make you question your inheritance. So sometimes you should check your blood type and remember where you come from. It might help answer your question. Why is that, Lord? I sat down and asked myself, why am I really, really into you? Why is everything I do about you, Lord? And now I have the answer, and it is you're part of my DNA. Utambulira Messiah, Yesu. You're my DNA. I cannot do anything without you. You're part of my DNA. Utambulira Messiah, Yesu. You're my DNA. Sagala kunyiza. Every morning sagala kugenda ngasinyumiza na wange. Wabungera sagala kuzibya ngasinyumiza no. Kuba yapate byonna byenina. Neze talo yalwana nituagula. Nebigambo ebyogala yasangula. Your love is a love on me. From my head to my toes. Your love is everywhere. Through my veins, to my brain. Kale mwagala nyo. Naye anjagala nyo. Yesu. You're part of my DNA. Utambulira Messiah, Yesu. You're my DNA. I cannot do anything without you. You're part of my DNA. Utambulira Messiah, Yesu. You're my DNA. Sagala kunyiza. Yo. What up, Gloria? What up, King? Saru. Look, I got that G-O-D all in my DNA. From the air I breathe to everything I say. It's more than when I...
nyine kamera ibiri kane ule muchajivikize obisizi zamani yetu ya obisinga to iwe bukuleba plaka yona amazime bituka byo bisinga obisinzo bulungi singa Yesu obisizi zamani yetu ya obisinga bisinga amazime bituka byo bisinga obisinga
ingano z'amani ingano Yesu webale ingano Yesu webale webale izuba webale Yesu haleluya amen katwe tugira umugisha kandi izuba katwe tugira umugisha ukama twamayo ekidinisa twamuramya twamuhimbiza amen haleluya aho ritebeka se gatebe kawe ato gateko umwanya teka distance akubera izuba n'izuba ry'amani n'izuba ryo kushumuruka amen haleluya kubanga ruhanga gashitekateka yacamya ngo izuba ryawe ryo gukira niryeri haleluya nimanya twinemo abagenyi bataherera izuba abakurukare haza abatakashobora gahanuye yerezo mkono turebe yerera hange ngaro zamani yemera abantu bakurebe abukuba n'ikintu twamanyana yemera abantu bakurebe twabakira kandi twabakunda munonga mwe bari kwija ekikajeta Yerusalemu omwanya gwo kushabiraho n'omwanya gwa buri muntu wena okushabiraho Yerusalemu nerizoba wazayo nibwo bukomoko bwa buri nyikiriza yona so Yerusalemu tiyabagira kitiyanaka oka Yerusalemu n'omwanya ogwaba buri muntu wena okushabiraho so mwene ni Yerusalemu yitwe mu Uganda waijanu yatire shoboye ne wakora ni not accident omanye muranga yakureta kuza omwanya muranga yatorine kugira ngo cyo kutangaza cyawe kirota ukitware rizo haleluya haleluya erizoba nigenda kwereza yo umugisha hariho abantu aburahanga korera ibyo kutangaza utwire muhura abantu bazakizinda kaburenge kushaba zina kaburenge kushaba urwa gatanu abantu bakakomoroka arwa gashatu abantu bakakomoroka isande awira abantu bakakomoroka haza hine cyuranga korire ninyendo jemerera ogambire Siyona bamanya ngo hano haro ruhanga nakora haleluya iza kwa ni kwenda chikanchi oyemerari kama wita simu amwana mutori abari cyumba yiwe no mucharo artiste kwatana kakira gihuwa kama yamuhira akanga umurongo haleluya yada ana izamani matapingo azakujatirira haleluya abantu mukama korire byo kutangaza abutushabire nabo ukurwo rwa gatano hasande mukama korire kintu kikiri ijano imeranuya kandi nijako bani nyakira abagenyi bakuru tirano mugeni mukuru wari izoba meja businge n'abani nyenda ngo abamwe mwabushanga yatakakira ubwo bushija no bushija wa ruhanga na murengi akozire byo kutangaza ndi kumureba nawe nyenda je bakureho kandi abagambire mu Uganda uko muhereza wa ruhanga akozire kiwe n'ekitongole ki abo kuba kindi kwa bashoborijo bwawe kabajyanta aine timu ye aine bandi ye aine abandi aine timu ndije kumukuraho eri kumukiraho mwenu ni nyenda je hano aba bataro abakure
abagambire ekitongole kye waba nonda kukyegiyitaho ozo kyegiyiteho ebiro bike biri kwija naisha kubona hano na timu yeye nyingi. Haleluya. Mwenu kamba gambire cyane stani kwira be yakuremera uruweka hati twine battalion y'amani takushanga rero tugikwatira. Amen. Abagenyi bari izoba bijaha kandi barukugahare nabo bujirizi bandi bija aro no mwico wabira n'icumuga agashumura kesande awire Pastor Sam akamushabira wena nyirabije bariya atwakira abagenyi bari izoba mwikira yasigara yaje. Katari kaneno mgenyi wa mheru okubanza. Haleluya. Haleluya. Amabara ni nyowe omulisa Meja Businge indise kanisa ya Mbageta Church of God World Mission eri Fort Portal mutawuni Rwengoma kandi ninyongera niko Ramon kitongole cha Association of Military Christian Military Fellowship ekwebemberwa General Wakalo. Tuli timu ngoto muno tugenda ntebeze njiri hati ninyo coordinator wa Western kama ile siku zamani wewe mukama simwe amazina ganjye Mwipso Robert kandi nzarwa mu cyaro cyo kwita Bitereko Mitoma district kandi ubuhereza bwanjye biri kora ko mushobesa headmaster mu Bushenyomu mwene rizo na libishitana byabe kolejeri ya Samu nabwo yataleka kandi mureba ma TV mweriza nabona kwasoje mushobe nimwe abizobere kandi mukama ere isigaro zamani mwana zingaro Haleluya. Amen. Mukama simwe korako lya halwa zote echo nichirenje munonga ugambo tumukama kwireza umugisha. Haleluya. Amen. Nashemererwa okwemerera no murundi rwo kubanza kwemerera konkechi n'ikintu cy'amadunga amazina na Honorable Engineer Mondo Kagonyera ninduka omulinyavale ahayifo konkecha manu munonga ni evangelist ningasika gambirizo kigambo cya mukama sabundi ahandi umwanya gwikirire kandi ntale nshonga habunchi ndya sote mpavere akalango kache ukazaburaho hinekindi munintereza no musumba Dr. Sam omulinyavale so twatwakiterize fizira twacatwire ombwatu mukama koremu kandungere kugandurira umurimo gwa mukama bahereza umugisha mwina ikore kandi bisigo bw'Imana ngaro stere yose zamani besho mwanya wo gutwine muada ke omweshongoze nawe ni manyangu yatebekanisize umuzaka banu mureba hanyuma y'abantu aba barukhereza obujurizi bw'ikintu cy'umukama akorire januya temba kadala niyendo ngambire n'iki cy'umukama akorire birebi shuba rero tugendo n'usho abishime mukama wita simwe amazina ngabano kasiya no kurgarharo chingwa na kusimana mbe cyankorire umwabo group tanga kabaye no mu mabambinga hunanga abantu banasabaenda kunyita ukara hanga yanda bramiyansi urura namanya wene kana bende yabona rebenje ya kamara ya Pastor Samu na ajiza munazno yikirize cyana nazno wene kimbe ndya uruhanga badno banje zo kundo ndiro mu dentaro men side za kusenyi mu abazyo yinjiziro mu bani sumu bakita basange taro kunka bandonzire pake bamfunire
ntabwo ine rizona nza kwenda kwiza yaje tukansuro kure nta kama nze kusaba nsimera ngapira umurumo kama siwe umusigazi turaje etayenza umusigazi zaje ayibira masiko ayitirizo rango wana kose akwemera yo masiko Yoko bambira mu murese zina benyine style byanje bikora yirinyaka onkara hangaje ngo narakunsasura nezina benyine nakudabura ngabero ni ndama kunyasha Sishire ngarezo ona Utine murumuntu hangana za kumuhereza umurimo Yes asimu Amina Amazina ni Kakuru Patrick kana simutabano wesu nishikuwa mu mwema ari ari ngombora ya Nyavaraha konka kujya nkazarwa ndifu ndio umwana wa heru naswa marayi kunabire ndiyo bampiganisa n'Afurika naza cyabakara umurikatera kumbire ndiyaho nagaruka kunuya ahafsera runya kwento yanje kungarikireho najya kanze kureba pastor Mukama nayamba akaba yizero wanje ikinkusimira rahanga akankora icyo kutangaza akakora kuri 2016 kandi akakwata gamitwari kumikazi yizo wanje yampi mitwaro 20 Ekitera ngaro zamani amashitagese teganya amani Wakatano urwisande yahwire itargeje kunyizeraha nasaba yaja ngutunabe twanaba bana barahanga hakini ndota direct lenga bandote bitakuchengo kungati ninchirota ngoma nichiteka teka na nyinyi kani ya bulu kurgeri jwa nyinyi rota wechikacho witu ngaro zamani nawe amashitagese tegambwasiriwe niwe nakunda asimu mnoma amazina akaburi tuchemerwe Juliet niwe ni ndura tizinda niyo ndi kubera mbire nasho miro waha unaweza ajire bite byateganisa tunagaza kwiza ongaranga yakira kiboko urwara kikomera cyo kubanza ikiruka ngo mu nyimuke ngo wa gatano ijana agambara hange byanje abana banje bibeta kwasikanya nabo bamwe bakora kampara babe bafu bamwe be yafure kiroto babeni barioni bakakumuri ngamuru namuganda kandi chabe twashabo kwa gatanu twasiba rushaba kunicara mitire tunaza kutamaka teba kantere sumu yaja tubanonje rusha Amina kujena tuzakuyana amashitagesete amashitagemirimo garyaha kandi mugenzi wawe kuryarwaje ndiroza funo murimo wabotine murimo kandi ubwone n'ubigenda mwizina ryoha akaro kimuge cyatambira sande tingumanya kwikitije kandi uragacira amaguru nyamwazo omwayizire yaja naza kushasha ready akumambereze kuchimo chona no wakangara no agize ngo murimo bamwongera ngo kuchimo chona naza kuchikora mwena mwisha cyotanga ya none trakimwe Haleluya Ingero stire Yesu mwana Eshonge kure ikintu hangakorire Abishema Mukama simwe biriambali omutendo gw'amazina bakasheni konkebe byona tibikuru lesa kanjuna amina yesima Mukama walesero go mushija warahanga kurga kanu Mukama nayamba wizro manyo go mubisheni abishema Mukama simwe ngabantu yanindwara harusazi tuyandwara kansa natizere bizimo munda yanyine abishema Mukama simwe zabarimo katambura mushija warahanga go kansha batiru kumanya cyangwa mubiri kongo munsi yo moyo kamtwara ngachukuru kandi kamanya abishema Mukama simwe kanse katenya asaze katenya ngona myango stress katenya kumanyao Yero ngaro Yesu zamani umukoza kija arikubona arikurira amaziga atachigiri wewe kama ngorire kuminonga ngombirote none mizikana nyankatwa nindotanye ngondina ndotanye wira masiko konkati nindote bintu bironje minonga nyo munsi moyo na minonga nindote nyo munsi moyo akudijiro mjeje kanisa itwaye ta Yerusalemu alisha mayo mwakuja kumayenda kubagarura mamani ekaniseni kuyo muntu kuyone yorahanga kama bayezo mtisha yahire Miriam yamra kanisa yankorire no kushangerwa kumukundera no kaja kuruko ngamuri Yesu Kristo mwana mto alisha mwana simwe Amina Kuranga mkorire bingi amina ngabanje muntu twire nyinda runje kakonga mukama kenda kumereka munakora ina aliyo nabakorera ni babajyaho amina ngabyama nasi
rusibo rw'iki rutakingire nabya mukashe kikumaza kukanashamba rw'ibira bishabuka amasimu bire byaho mukama yanezera abantu bo kubana bahato bunjani ndara ofisa Renga resistance zamani wewe ni kama kueleza iki mukama rukora ni chamani kama wita simwa bishemwe asimu mnonga banye kandi glorious ndisini yasitize nobo muri kizinda owanje no mukitoma okwenyumoko when haluho prologora describing ekintu kikakushobera umkwezi kwa mwenda nkahigwa mu muzugu yatahirira embuzi yanje yagiba embuzi niryo ryabire ryerisho mukimanya mu lockdown erigenda eritwa abashomesa kucyashikira mu makwa g'abashomesa lockdown yakwata munonga mukama wita simwe embuzi inabire ntirewe risho omushuma nawe niyo yabire nareba embuzi kurize twagire kushesha twashanga akarugunu katweta twagenda twareta polisi doga nayo tiyatuyamba double trouble konka mukama lino kwakurabira mu bantu kuba ku bantu batugira ngo tushabire divine connection mukama gira abantu bamana biyakuyungaho umuntu kurise mbuzokwe abana banje bari nkayi bamucote n'ijana borangukwe cote rero imbere twe yayisha wenu urahanga ayinoka uyayunjireho abana bo mwirisizo yabayungaho abantu bamana munonga babembarisa nabo ubacurire ngo embuzi yabo bagitwara bo bashasha munonga izoberi owishe muba kweta bishansha Alexi obundu kamya ngumanya mwena yatukomeze sente nyingi munonga yere singaro zamani kiri kitangaza ekicharenga ndamuchota zine nyingi munonga zokugaza bweri embuzi dabo ashine atukomeraho bishansha ngo yatubugana atukataba ninjorede nojangu nahuranda accident yesente kezi agira umuntu gane akwereze sente zawe haleluya n'abaheru barugeyo n'abazungu bible nejangu ndyakomoresha zabagira ki zabagiga ye sente zawe amen haleluya n'abagira taho mu mwanya twinabeshongozi aho mutwire n'umuhurura ha radio hati barya Hata if you are not ready, so nabwecho gatwakire homwe akitwale omukweshongora lero tugenda omisho na service tierizowa Hallelujah. Hallelujah. amen Abanyarwanda bakire ngo Imana afite imbaraga. Imana afite iki? Imana afite imbaraga hangana n'amana. Solo bayita Raymond na Rugaba. Nimero muremo mwishaka. Usiba mata abijanuya. Ombuze so kumene mwija. Onjira mani. Ombuze nese cyashobora baketa rubasa. Rukiraki? Rubasa. Yashobora kwita rubasa hangana rubasa nabasa byo no mwija ngira rubasika. So, DJ Quadravo, yatsa kuzahansi. Yengalo stero shami. Gama
reka twakiri wa kabiri nawe abina twarumisho turugendo rusho turwakira aza nimba ngendo tere mu bwira abwesha zito ariyo umwana witu mutera zibazi umwana witu adakene mu morano yona wo muri TV ruhanga muhinde taranta kandi ruhanga mukoze sise nawe reka tumwakire kandi atwerezeyo ngoko moyo kwera yamugerire. Amen. So ilizo bashemerirwe kwa hanuya ni chamani narakunda niwe nakunda ijramani niwe gishuri tanja mkando kuyaleta bi hanyonge mukatuki ukabaza sama kaya tugambire ngo atarukwiza aho bedini mweni wanu mango lyaho ine dini ojesibiro dijere kamshare ozombyoma byawe ekeshongoro bateza mpera naba nileta Yesu wampere niwe mwete akwero magara zawe kibitsendonge kwizene chundira unywani wanje Yesu nyambe unywani wanje Yesu we emiyaga Yesu nenda kushaura onye bembere base kuisingura umwishomero batele tomansi kunangwa kurisana nizigura ashitama hacharo munywani wanje yandwanire hato okushoma neza natunga n'umurimo shaba Yesu nyamye munywani wanje Yesu we emiyaga Yesu nenda kushaura onye bembere base kuisingura ungaweza nyambaliha nokubula sente nangwana yokulya engazi nawe bakashenega unango kuli nafa skalebanyina obayayambaisa Yesu yamye unywani wanje Yesu we emiyaga Yesu nenda kushaura onye bembere base kuisingura Yesu nabibe binji nebiri kwisha Yesu nobimanya ejura neikunga tata obikize gumo muriwe igira byona munywani wanje Yesu nyamye munywani wanje Yesu we emiyaga Yesu nenda kushaura onye bembere base kuisingura areteraho areterera umanga emigisha n'obusinja bimwenimwe ibanga wanganire cyabimarwanire okugati nanebiro byona mwana Yesu nyamye munywani wanje Yesu we emiyaga Yesu nenda kushaura onye bembere base kuisingura munywani wanje Yesu nyamye munywani wanje Yesu we emiyaga Yesu nenda kushaura onye bembere base kuisingura era yesengera zamani yesengera zamani nakandi kushemererwa ugambe Yesu wabare izoba abo kuba watuletera izoba ha haleluya mukama simwe so elizoba kandi nkoko rurungi munonga nzakwakira ratwebe mbere mutendereza mukama nitwenda kutendereza mukama umwe wa ruhanga akataha umutima gwawe waza kurugaha. Amen. Waza kurugaha
niwe nuza kubahurira mu ruhanga ryaho ohurira ibintu bingi babigamba wawurebye kutangaza babigamba so erizoba nizo bari kugira ki byo kubyerebera amina okuramya amwe no kwibisa nuza kuba watandikiye kukomoroka twabishimwe amen haleluya amina webaze Yesu gambati Yesu webare Yesu webare gambe Yesu webare Yesu webare ngaruka muti Yesu webare Yesu webare mufana mkono wa mutera higuru ukaza kweshongora omoyo wa ruhanga ashuma abantu bakakomoroka yashikiraha atwara umukimisa amina atwara umukuramya ruhanga tugenda misho amen Haleluya. Kimegwa ku maguru za kutosa teke nyeme tugende ku meza ya Mukama. Osani
know, this world could do a lot of things to make you question your inheritance. So sometimes you should check your blood type and remember where you come from. I hope I answer your question. Why is that, Lord? I sat down and asked myself, why am I really, really into you? Why is everything I do about you, Lord? And now I have the answer, and it is, you're part of my DNA. On Tambulida Messiah, yes, you're my DNA. I cannot do anything without you. You're part of my DNA. On Tambulida Messiah, yes, you're my DNA. Sagala kunyiza. Every morning sagala kugenda nga sinyumiza no wange. Webungera sagala kuzibya nga sinyumiza no. Kuba yapate byonna byenina. Neze talo yalona nituwagula. Nebigambo ebyogala yasangula. Your love is a love on me. From my head to my toes. Your love is everywhere. Through my veins, to my brain. Kale mwagala nyo. Naye anjagala nyo. Yesu. You're part of my DNA. On Tambulida Messiah, Yesu. You're my DNA. I cannot do anything without you. You're part of my DNA. On Tambulida Messiah, Yesu. You're my DNA. Sagala kunyiza. What up, King? Saru. Look, I got that G.O.D. all in my DNA. From the air I breathe to everything I say. It's more than when I pray. I raise my arms in the church, recite a psalm I've rehearsed. The blessing. A song with a verse, it's more than just words. It's on my lips and it's underneath it. It's on my skin and beneath it, hidden in like a secret. It was, is, and always will remain a part of me. From every bone and fiber down to every vein and artery. Inside my brain and heart and everything in between. What separates is males and females from the kings and the queens. And runs in my blood like heritage, raising for gold. From the core of my spirit down to the depths of my soul. Since a babe like Gloria, the traces of my pops and my DNA have been glorious. And solely Deo Gloria. My brother said it's blood just to purify mind, so I pour my heart in these rhymes, covered in these bloodlines of his DNA. You're part of my DNA. On Tambulida Messiah, Yesu. You're my DNA. I cannot do anything without you. You're part of my DNA. On Tambulida Messiah, Yesu. You're my DNA. Sagala kunyiza. You're part of my DNA. On Tambulida Messiah, Yesu. You're my DNA. I cannot do anything without you. You're part of my DNA. On Tambulida Messiah, Yesu. You're my DNA. Sagala kunyiza. On Tambulida Messiah. You're part of my DNA. You know, this world could do a lot of things to make you question your inheritance. So sometimes you should check your blood type and remember where you come from. I hope I answer your question. Ranchi when sinza gwe. When tena gwe. Yeah, Ranchi when zinazina gwe. When nyimba gwe. Katina kwambala nyambala gwe. Why is that, Lord? I sat down and asked myself, why am I really, really into you? Why is everything I do about you, Lord? And now I have
sinyumizano wange webungera sagala kuzibyanga sinyumizano no kuba yapate byonna byenina nezetalo yalona nituwagula nebigambo ebyogalo yasangula. Your love is a love on me from my head to my toes. Your love is everywhere through my veins to my brain. Kale mwagala nyo naye anjagala nyo Yesu. You're part of my DNA ontambulira Messiah Yesu. You're my DNA. I cannot do anything without you. You're part of my DNA ontambulira Messiah Yesu. You're my DNA. Sagala kunyiza. What up, King? Saru. Look, I got that G-O-D all in my DNA. From the air I breathe to everything I say. It's more than when I pray. I raise my arms in the church, recite a psalm I've rehearsed, to bless a song with a verse. It's more than just words. It's on my lips and it's underneath it. It's on my skin and beneath it, hidden in like a secret. It was, is, and always will remain a part of me. From every bone and fiber down to every vein and artery. Inside my brain and heart and everything in between. What separates is males and females from the kings and the queens, and runs in my blood like heritage, raising for gold. From the core of my spirit down to the depths of my soul. Since a babe like Gloria, the traces of my pops and my DNA have been glorious. It's solely Deo Gloria. My brother said it's blood just to purify our minds. So I pour my heart in these rhymes, covered in these bloodlines of his DNA. You're part of my DNA. Ontambulira Messiah Yesu. You're my DNA. I cannot do anything without you. You're part of my DNA. Ontambulira Messiah Yesu. You're my DNA. Sagala kunyiza. You're part of my DNA. Ontambulira Messiah Yesu. You're my DNA. I cannot do anything without you. You're part of my DNA. Ontambulira Messiah Yesu. You're my DNA. Sagala kunyiza. You know, this world could do a lot of things to make you question your inheritance. So sometimes you should check your blood type and remember where you come from. Might help answer your questions. Juzi nalinebuza ranchi wensinza sinza ngwe wentenda tenda ngwe yeah rachi wenzina zinida ngwe wenyimba nyimbida ngwe katina kwambala nyambala ngwe. Why is that, Lord? I sat down and asked myself, why am I really, really into you? Why is everything I do about you, Lord? And now I have the answer, it is you're part of my DNA. Ontambulira Messiah Yesu. You're my DNA. I cannot do anything without you. You're part of my DNA. Ontambulira Messiah Yesu. You're my DNA. Sagala kunyiza. Every morning sagala kugendanga sinyumizano wange webungera sagala kuzibyanga sinyumizano no kuba yapate byonna byenina nezetalo yalona nituwagula nebigambo ebyogalo yasangula. Your love is a love on me from my head to my toes. Your love is everywhere through my veins to my brain. Kale mwagala
that G-O-D all in my DNA. From the air I breathe to everything I say. It's more than when I pray. I raise my arms in the church, recite a psalm I've rehearsed, to bless a song with a verse. It's more than just words, it's on my lips and it's underneath it. It's on my skin and beneath it, hidden in like a secret. It was, is, and always will remain a part of me. From every bone and fiber down to every vein and artery. Inside my brain and heart and everything in between. What separates is males and females from the kings and the queens. And runs in my blood like heritage, racing for gold. From the core of my spirit down to the depths of my soul. Since a babe like Gloria, the traces of my pops and my DNA have been glorious. It's solely Deo Gloria. My brother said it's blood, just to purify mine. So I pour my heart in these rhymes, covered in these bloodlines of his DNA. You're part of my DNA. On time, you're my DNA. I cannot do it if I without you. You're part of my DNA. On time, you're my DNA. Sagala kunyiza. You're part of my DNA. On time, you're my DNA. Cyrus Pro, look yo, the chief. Omusana focus Angela Taylor, Nisera Kasente. Akatiton tungire ebizibu bitwalina omusinge wabula. Sokulya n'okunywa talina. Oluganda balora, kabataboine abandi baseka. Kiremerwe, yajuka nti nina kira byonna eby'omunsi. Nina tanasobole, nakukwata nakwimukya. Maine Ruhanga, mu nsonga zange. Tandekereire, mu byange byonna byenkola. Ali Ruhanga, mu nsonga zawe. Takulekereire, mu byawe byonna byokola. Mulisa mulungi, atandeka kuseeka, kubulwa n'okulemererwa. Emitima temukwenda kukora mulo mukore byanyu mukwenda nkole kimanya mukubwira bwanyu balimire kina bakwiremu babalize ebigambo bihoireyo kuroga cha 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 omulwani nanwanira Maine Ruhanga nsonga zange tandekereire mu byange byonna byenkola Ali Ruhanga nsonga zawe takulekereire mu byawe byonna byokola. Tell
Echuchireke,
omuntu bamushashurira sente aryaha abemushango oburetu eriza kibekugurisha naza kubara mushashore wamurundi kubashora muzira Yesu ogwaka mushora muzira Yesu ogwaka chashora muzira Yesu inoriya na kitanaka ogwaka na shora muzira Yesu inoriya na kastebo ogwaka kana shora muzira Yesu ogwa mugaga shora muzira Yesu ora watanda yohati wata ogwa mushanju chishore
busha yaza kambali ushimira muri mugare kambira sebezare kambira magarema kambira busha sebora mu bira uro muchere uro muchere Kumana mansabire bulimba. Elizana bazali twenda kushaka kutakishabaga. Amata radio na TV twenda kushaka kutakishabaga. Ramani kama galengosa. Ramani kama galengosa. Kubona bwine munonga. Izina rya wewe. Kubona bona sachiba kutire. Chiraba murro. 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 Kishatu. Sibule. Wachwatwa. Sibule. Wachwatwa. Sibule. Furgargayo. Sibule. Furgargayo. Sibule. Furgargayo. Sibule. Furgargayo. Sibule. Furgargayo. Sibule. Furgargayo. Sibule. Kuchose kubona bwira bwira buri isaba ni ndakira akakubona bageza abantu bapindira kubwira sente kubwira wabegeza ikora wena wabegeza yabona eliza wabegeza Demo mchose, umurowezi kuchose, umurowezi kuchose, kuchose, kule kule, kule abantu barani bakomera yereza mikono yawe abadya tumereza mikono umizamisha dawe ndeba maniga yesikare ngishi uramaniga yesikare ngishi uramaniga yesikare ngishi uramaniga yesikare ngishi yesa kwa patro yesa kwa patro yesa kwa patro akshuraya ayakula kwa akshuraya umechikea Yesu umechikika Yesu umechikisha
nakushimura inabadobala nashimura nyimaho insana tagakomuruka node bomuruka tagakomuruka ina ya rugeyo insana tagakomuruka ya warugeyo wapitu na komuruka ya warugeyo barado na komuruka ya warugeyo insana komuruka yesu na bahebe gake yesu na bahebe ayiro uramwekwera alikoze ibi byawe alikoze kibakwiriye aho ubona umwekwera yirakushimura aho uri aho umwekwera yirakushimura aho uri aho yirakushimura bashira amahembe babibashishira babibabwira miaka mingi ilizoba kurira kukomera izoba ilizoba ni namara kukomera izoba ilizoba inakira kirugaho ilizoba inakira kitenda akanakabonera kurwa mwikuru akanakabonera kurwa mwikuru akanakabonera kurwa mwikuru enzura chakara poti nawe obona mukisha nawe obona mukisha kunawe naba mukisha bose nabira kimwe naba kurugayigura naba komoroke ingurugiguka naba komoroke ingurugiguka naba komoroke naba komoroke naba sharima Yesu naba msengo Yesu naba abajarade munabe abaryativu munabe munabe rizoba umunabwire munaba usante ndakushaba netugakomuruka uruzana tegakomuruka tukashabire basakukomuruka umusozi netugakomuruka shikore kure mahara kazi shikore kure murobesi chose ashaza muyamba mukazogo amazima yino bakitegera ringuriyo n'ubushya uburogo buriyo n'ubushya icenda ni murira icenda amabongo n'ubushya niwe kigande ahoraho umwekwera ryaisha murobose rena kuyamba kireba murobose ndenda kike kireba murobose uziriko murobose ndaburo kireba murobose uziriko murobose kireba murobose keyo abantu barimo murobose ektika kireba bashiteka ruhanga tubakomuruka bashiteka ruhanga yesarena bamuruka murobose umwezena rero ramashiteka Yesu ramashiteka Yesu Omushaba
wakwasira umuceri wawe wakwasira umuceri wawe wakwasira umuceri wawe wakwasira umuceri wawe barenda kwita barenda kwita barenda kwita eliza batotufa unatikemwe eliza batotufa unatikemwe utwara umuriro utwara umuriro Yesu Ekituri kyasibwa ekituri kyasibwa ekituri kyasibwa ekituri kyasibwa ekituri ky'omuliro bakizike olyaliwe bakakuzika mu kituri eshoka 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 twagikwata eshoka twagikwata mutware eshoka twagikwata eshoka twagikwata eshoka twagikwata kirebareba kirebareba kukwata bamuriro kwagireba eshoka ekishoka kyasya ekishoka kyasya omudatikebe omudatikibiri kirema murro kirema murro kirema murro eba kyasya nakwatatia oshoka Voice of Rida Ravindu Komoroka. Voice of Shema Ravindu Komoroka. Jende. Jende. Okushoka ujende. Okushoka ujende. Okushoka ujende lizo. Okushoka ujende lizo. Okushoka ujende. Yako sianti ya siri. Omune kure. Omune kure. Mshime Yesu na mwana. Kwasa. Yesu na mwana. Shara dikoi. Kana. abaturikiriza n'abemereraha anacho mwekwera kwenda kora ukaliro inesete koko mwina zakazika umwe ebiri eshatu ari umutano yaryaha akazombaga n'ingaturikiriza rya TV Eba msichoro za rugendo rugayo Marigesu ekira abana bawe Marigesu ekira urusaro rwawe Marigesu ugenda Marigesu romuro ekiba tiro choneza kireba muro bakubona banesabu intima ine kumukama yakura mu chabati intima murabasi kuchose
kuchose murro bwese kuchose murro bwese kuchose murro bwese kuchose murro bwese kuchose kure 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 business kure kure business kure kure business ni promo kwenda nje ni promo kwenda nje ni maho ni promo kwenda nje ni maho ya ushijo kwenda nje ya tingi urongo kwenda ati yashuma ndio ukora bireka aseme usakisesa kwenda uramani Yesu ombazi biro kusia ura Yesu ambaye biro kusia inabariana yakoro biro moyo kwenda marika bajo mungu ya chiro moyo kwenda biro toro ya chiro moyo kwenda marika babo ya chiro moyo kwenda marika babo bakiro kinde yawe ya chiro moyo kwenda yawe biro inaba ya chiro moyo kwenda aromo tadavile mambo challenge Rukutu wenda bila kuturonga fumbe. Chireba murubes. Chireba murubes. Chireba murubes. Chireba murubes. Chireba murubes. Chireba murubes. Ariyo mutarela. Ariyo mutarela. Ariyo mutarela. Bara bara bara. Gamo murro. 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 Murro. Rakia. Murro. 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 Ito murro. Dorare bintu kubandamira dorare bintu kubandamira oryana urarana urwana n'abantu batakumanya aro n'umuntu aryana arana n'abantu batakumanya ogomo yogo niza kubara kumwe ekikuraya nibo kiruke niza ngore mirundi ebiri atwari kizaro niyo kiruke ndamara mirundi eshatu uramani hakigisha enga kirekura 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 ukabota kunywa marwa ate kunywa marwa kunywa marwa batanireka akishakure kure deruse kama ya damu
orota arikusa mushonga zamu orota inenda sebisha omusungu Rwanga wakorire ane wakorire Rwanga ane wakorire Ariyakiba twikirize tukuzara Ndozo mushonga zamu Norote shonga arondisha mukaza kazaraoko zara babura Aja norote shonga Arondisha nazarane bafa Ondisha kirende kisirugamu Arondisha mwishaji atati kazaga mushonga Akabaso mushonga atachizamu Beni muzaji rendo Ramani kamukamagala ngishi Elizoba nwenda kudungo kuzara Eshaiki nwenda kuzara Nanaga komere bisambo Oza kuzara Nanaga komere soga Wakugire chigarukeyo Ramani kamukamagala Embara kumwe Wayulegwe zawe Ebiri Wakwasira makagawe Asumimeraho Edena chikasi Owa kumba Edena chikasi Nebo watio msuru Owa tio msuru Asirire lizoba Owa tio msuru Owa Abana babargayo Murabasi matire nikaya Murahatia Murabasi kuchoza Murahatia Matire nikaya Murahatia Murahatia Never mind Yesu Noteba kusara Noteba kusara Noteba kusara Noteba kusara Noteba kusara Noteba kusara Noteba Enyuma nimendaza rangi Yabantu abakozire sente bakaba bafunire sente zawo Ugerere nawo Dokole sente Mwereke werunda hamwe Derera ine muti Wale mambo kawazi kwasire hiwe Zakula miyaro Kwa ine business yao Yes Nyempresi Tukole social distance Abalia TV ni wenye mero kwa Abashisha vyokwe Obile wala zina sente Kogona vile saa chendera Nimi wasiwileo Nyempresi agena agarro Yes Yutu eshura Yes Kuminina Egwamu shanj Yes Sharama sikomi kinu kutema kwa kutu Yes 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 Vile vitoka Yes Ninemo kutoka kulani kugaruka Ruzaru kwa uruyenu rugaruka Toka kwa kulani kugaruka Sente za uzenzi garuka mshaka Shaka za uzenzi garuka Osana mkazono garuka wabane wabane Shakula rusara kwa Itu kumramu yangu kwa Chata bila sente sawa Chike mwene wa muro Chata bila nda Chike mwene wa muro Deva muro Deva muro Deva muro Deva muro Deva muro Deva muro Esente zawe Esente zawe Abana bawe Abana bawe Abana bawe Wakanichire Kutwara muro Wakanichire Wakanichire Wamani gashuma Wamani gashuma Wamani gashuma Wamani gashuma Wamani gashuma Esente zawe Aye Aye Gamba yes. Gamba yes. Whatever yes. Yes. Whatever yes. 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 Never
Ega. Omani business omani Eshatu. Lore kula. Abana bawe. Agenda samba. Neba business. Nagereza bana. Ari business bakuriye shimuma. Ya jora business. Zane lizoba. Neba barongere. Nikugashira barongere. Gachira barongere. Ebisima bibiri. Amataka abiri. Endochi ibiri. Endi ibiri. Emotoka ibiri. Ebisima. Business ibiri. Amaduka abiri. Amashitaka. Aya TV. Gachira amashitaka. Gachira amashitaka. Gachira amashitaka. Doktora Hero. Gachira amashitaka. Gachira amashitaka. Gachira gatwaro. Gachira gatwaro. Gachira gatwaro. Gachira gatwaro. Bana bawe. Bana bawe. Gachira gatwaro. Gachira zawe. Gachira square. Dario. Orizireni akamiti. Orizireni akamiti. Mukesha yelizo. Omoyo kushemerwa niyo naisha. Ishayeke omoyo kushemerwa niyo naisha. Omureka kunyangarize. Omoyo mukama ruhangayisha yelizoba. Yakuredeniza ngo bintu bihinduke. Ebi yakino shituru gakeka. Hama mashita ko mutara. Hama mashita ko mutara. Hama mashita ko mutara. Okuru kumwe. Hama mashita ko mutara. Yeso wakwesire. Shuma. Shuma. Emiru debi. Hama mashita ko mutara. Emere mabire mikenda. Hama mashita ko mutara. Egumeriene komoroka. Egumeriene komoroka. Egumeriene komoroka. Egumeriene komoroka. Jito chware. Jito chware.
Shira
kibuga cyawe bamwe bagize munavuza mu kidara cyo kufa ujya ubendera teshanduko urire bana bagashanduko uradikwero teshanduko ari amagari ya nesha sana kumuruka ikayawe yabarira komoroka Ariana komoroka chakomera santa za kushimira wengisha chakomera sana wengisha chakomera sana wengisha wakuresha wakona bakazika n'umfu norano gamba n'abafu emberere hinduka ine kama yena akora emberere hinduka amashaka ranga gashuma emberere hinduka sebo emberere hinduka sebo emberere hinduka abanara eba watokshemero twari Musima mutara muchire umukire yaje musasi wangu mtani kushika kushika musasi na wewe kushika misina wewe ni waliona mshachera waliona mshachera leo akila na mshachera Dariela Gachu Darizara Darizaji Karkayo Shachikamo Yachimo Shemerba Webare sino yayiriza webare Yesu jamu Yesu wabare Yesu mwebaze Yesu garika wari kumwebaza gamba mwebaze Yesu garika wari kumwebaza gamba webare Yesu garika wari kumwebaza Yesu wari kumwebaza garika mwebaze Yesu kumutala mwebaze wabare garika mwebaze epya tivi mwebaze bagwisha garika mwebaze bagugwe mwebaze obushawa gugwe mwebaze amashaka chatangaze Yesu wabare mwebaze Yesu jamu Yesu wabare mwebaze Yesu Yesu wabare webare Yesu Yesu wabare webare webare Yesu shemererwe esime ukama ruhanga ya komorora elizoba nizaryo komorora webaze tere Yesu ngoro zamana batamute ngere ngaro Yesu tere Yesu ngoro zamana Yesu wabare tere Yesu wabare ngambere Yesu wakirerizo ngambere Yesu wakirerizo webare Yesu izoba Yesu noskarayigu ni wafa dai wafa igara spere Yesu stane ya wafa yasibura mere Yesu yasibura yakobagiayo yafa omuzini Yesu yabaza Yesu yatinze mwebaze yabaza Yesu yarende mwebaze kandi mwebaze Yesu arafira tibina agabaza arafira yabaze mwebaze Yesu wali mungu takafira mwebaze mwebaze lizoba Yesu wabare mwebaze Yesu kama Yesu wabare Yesu yaranga kama Yesu wabare mwebaze Yesu mwebaze Yesu Yesu wabare mwebaze mwebaze yashwara mwebaze Yesu kana igura Yesu washwara mwebaze washwara
Elizaba buri service yerizoba nyina kwangamba nuza kushemererwa Wanga tusimira bweshonga nuza komoroka No komoroka mu izina rya Yesu Ubwo bakibe bitabo bye Elizomo ya mukama ya mukwata Yesu na Elizoba narugayo Irogari ari kure kure Obwe nabo bagamuroga kokeleza kure kure Omurro guri Umurro Yesu gucyase Kiriyo ikisya Ibatire bitabo byawe Iyo nebirugayo Noza kushoma Umwana rw'ekishoka rwasiya Noza Bashira umuriro Bashira umuriro Urugenge rwakira umuriro Urushoka rwakira umuriro Ariyo nakomoroka Webale Yesu webale Mwebaze Yesu Mwebaze Nati ya utwara Eliza washwara Eliza gamba stane washwara Gamba washwara Gamba murogo bawe Mugarukane Mugarukane Mugarureyo Amahembe gawe Gagarukeyo Ekishoka cyawe Kigarukeyo Emamba yawe Egarukeyo Okufa kwawe Kugarukeyo Elizaba washwara Elizaba nakusibura Elizaba twakwata Omazina ya Yesu Amen Tera Yesu arasema Hallelujah Amen Utamana ni mwachira mu kitinisa cye omuzina rya Yesu Abakatoliki mwareza mikono tubarebe Abakatoliki Batere ngaro zamani Abakristo mwareza mikono tubarebe Batere ngaro zamani Abachwanga mwareza mikono tubarebe Abachwanga bare Baba kunuya Batere ngaro zamani webali Abasilamu mwareza mikono tubarebe Baba batere ngaro zamani webali Abarokore mwareza mikono tubarebe Batere ngaro zamani webali Ejini Yerusalemu Neyabaruire nabare migobana bishaha Elizabeth bakomoroka Nabagambira garisa nyenda kushaba ko muntakashabagaho Rero rwa kabiri ni nyenda kushaba rushozi Rwa kabiri ni nyenda kushaba rushozi Rwa kabiri ni nyenda kushaba rushozi Obwira tujaba tubwine Ebiro bibiri Umurogi yashwara Mugamba washwara stane Dega kasindi chulo muraka kabijako Dega kasindi Umurogi yashwara Mshomera Bibli Elizarachi Kurugariza manyanga jini chachi Etakusasana mutini Wabura mutu wanga ranga rigonori na wena Aisha haruchi kwa Ejini chachi adaktina nshura Ejini chachi adaktina chi Hallelujah Amen Hallelujah Amen Elizabeth bakomoroka Akanaka banoroka utangi kurjaura Ishara yawe kurjaura Kurjaga kama ishara zawe Hallelujah Note bakomoroka bizina Yesu
Noteko komoro komisina Yesu. Ninyenda kuburira njiri. Kokuta kaburira kanjiri. Tandikana resolve. Radio hatashasha tunechwe. Sha singai. Radio. Nyecha kala radio sio ni mando sha emwe uzasha hivi. Ninyenda kuburira njiri kokuta kaburira kanjiri. Nardoza radio hatasha hivi nechwe kanyecha. Ezo program utazifegwa. Noza komoro komisina Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Oba egwe oba tegwa enjiri nitegwa kuchuru. Andi hano tudaruke. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Erizana tegwa komoroka. Omisina Yesu tegwa komoroka. Echa komera nchitegwa kura. Erizana kaso. Asante nituenda kushaba. Yari. Kujala tuchine na mashtaba rusho. Orwakata no tujashaba. Era rusho tujashaba we. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Meshikani yabonile muno. Hallelujah. Amen. Ejima muchimichirasho. Omuhichi murungi tati nihamba. Dino ribono muburizi wanchiri. Ari kuburira nchiri muzura. Taro. Asa bani beshitamira mutengi. Jira nkonka Yesu tuletire. Nkonka Yesu liwamani. Yesu baletire. Amen. Okuno muchakurwa mwikuru. Omwizina Yesu. Omwizina Yesu. Omwizina Yesu. Amen. Amen. Omwizina Yesu. Omwizina Yesu. Tumelizoba. Omwizina. Amen. Nyona natati tunamuruko. Baba kutama rangatika kuruka. Baba rubare kwa. Wemere rukome chukome rubare turusinjemo kama rubare twakurinda kama shaba tone biriwe bisinjafe kama rubare twakugoba yenda ikuruhure shamikuruhure rubare rgerke mukama tejere ninji shaba rangire jure muksha tushaba namaseterebo rangire njira rege muksha rubare rugende ungarigende muri ya Yesu ungarigende muri ya Yesu wala maigam kama yakshira marigam kama tata munahizanisi tata ikatonda wange tugashura mukama kwa kwangala iwo kama nekatonda chief omusana pokeza enjula teire nisera kasente akaticho ntungire ebizibu bitwalina omusinge wabula sokulya n'okunywa talina oluganda balora kabataboine abandi baseka kiremerwe yajuka nti nina kira byona eby'omunsi nonihina tanasobole nakukwata nakwimukya ine luhanga
Tandekereire mu byange byona byenkora ali Ruhanga mu nsonga zawe takulekereire mu byawe byona byokora mulisa mulungi atandeka kuseka kubulwa nokulemererwa emitima temukwenda kukora mulo mukore byanyu mukwenda kukora kimanye kufuza bwire bwanyu balimireke n'abagwiremu babalize ebigambo bihoireyo kuroga cha omulwani nanwanira aire Ruhanga nsonga zange tandekereire mu byange byona byenkora ali Ruhanga nsonga zawe takulekereire mu byawe byona byokora tungira weire tungira sima bali moyo banobera tunga Ruhanga musime na Ruhanga muwase urwanirire mu mbera zonna wagamba ego usagamba nangwa wagamba yombe kamasho usagamba nyangire ebigambo tibigarukwamu akikisima ajerisima apulisima murugi aire Ruhanga tandekereire ali Ruhanga musonga zawe takulekereire mu byawe byona byokora omusana kwokeza enjula teire nisera kasente akatito ntungire ebizibu bitwalina omusinge wabula sokulya n'okunywa talina oluganda balora kabataboine abandi baseka kiremerwe yajuka nti nina kira byona ebyomunsi nonihira tanasobole nakukwata nakwimukya aire Ruhanga musonga zange tandekereire mu byange byona byenkora ali Ruhanga musonga zawe takulekereire mu byawe byona byokora mulisa mulungi atandeka kuseka kubulwa nokulemererwa emitima temukwenda kukora mulo mukore byanyu mukwenda kukora kimanye kufuza bwire bwanyu balimireke n'abagwiremu babalize ebigambo bihoireyo kuroga cha omulwani nanwanira aire Ruhanga nsonga zange tandekereire mu byange byona byenkora ali Ruhanga nsonga zawe takulekereire mu byawe byona byokora tungira weire tungira sima bali moyo banobera tunga Ruhanga musime na Ruhanga muwase urwanirire mu mbera zonna wagamba ego usagamba nangwa wagamba yombe kamasho usagamba nyangire ebigambo tibigarukwamu akikisima ajerisima apulisima murugi aire Ruhanga tandekereire ali Ruhanga musonga zawe takulekereire mu byawe byona byokora Cyrus
Cyrus Pro, look yo, the chief. Omusana pokeza njula teire, nisera kasente. Akachito ntungire bizibu bitwaina musinge wabula. Sokulya nokunywa China. Oluganda balora, kabataboine abandi baseka. Kiremerwe, yajukanti nina kirabyona ebyomunsi. Brother kicking another production. Yeah, alright then. Oh yeah. We collapse the fire as we surrender. Batuseka bagamba tuli mukatemba. Yes we staka twenda. Yes aho kusemba. Oh na na na. Devil zero. Jesus Christ to create a hero. Mighty fire holy muliro. Call upon the fire. Call upon the fire. Una muliro. Yes muliro. Fire burn them no go get the ball. Sitanya salele ko yeta kuna muliro wake fire burn them kuno wake debolelo sitanya salele ko kasitani tukateme na jamjama usawo kutina Christ wa pentila obiba bitabu kiri niko nyukira katunga Yesu barwana ni singula hey sabano simba watapowa soma na Bible ya wotataisa hari muliro gwokya nisi wengwewe no wavu kola pondi fire kuna muliro yes muliro fire burn them kuno gwake debolelo sitanya salele ko yeta kuna muliro gwake fire burn them kuno gwake debolelo sitanya salele ko hashtag is available. Sitanya kutegere mitego. Giving authority, giving energy. Ranisa sitani muli reality. No more worries, no more. Have no worry, no more. Just call the fire bandit. No more worries, no more. No more. Just call the fire bandit. No more worries, no more. Let's go fire bandit. No more. Just call the fire bandit. No more worries, no more. Have no worries. No more. Just call the fire bandit. Yeah. Una muliro. Emba muliro. Una muliro. Yes, muliro. Fire burn them kuno gwake debolelo. Sitanya salele ko yeta kuno muliro gwake. Fire burn them kuno gwake debolelo. Sitanya salele ko hold upon the fire kuno muliro. Yes, muliro. Fire burn them kuno gwake debolelo. Sitanya salele ko yeta kuno muliro gwake. Fire burn them kuno gwake debolelo. Sitanya salele ko. Rap Deacon. Just a little distance. David King. I'm about to get there. Collabo thanks. Igmi family. I come from media. Mass Profilms. Real power. Body base. Bless them. Kasikaire kataito. I'm about to get there. Kulevan City. Abojo magambe nkuija. Nanyo nkuija. Itwena tukire biroto. Itwena tuikara ntuchera mu bufoto. Turota future nkoto. Tupowe na balodi turuge mugeto. Kurakurati hasigaire yo kataito. Oruge musapaka tuwale nkaito. Tandika na kaino bongo niyo kapito. Kongo die. Eva niyo moto. Kataito. Kataito kabibe bizibu nja kusingura nkuro kusiwa ninyolekera lefe mpyaka nkubana bumana count down in 3, 2, 1 pecho enda kuyange gira
God. Faith in God. Just a little faith in it. Uraza utapowewe kumafanya kazi. Urasanga jamu toza fasi. Abenuku babazo maindigelesi. Kolera hapesi ya watabita mukosi. Urabire mbingi tatwa na ikesi. Tibyangu hile keko kibo kukosi. Teka hofese kambu ya majasi. Utakankane mbera ketere jasi. Osembera kibenda success. Those are the fruits of persistence. Mbera kebe kambu ya kayasi. Utakankana one day you will blast. Kataito, kataito. Like this. One step. Something is about to happen. Kataito, kataito. Haruko nihira. Kataito. Never say one step. I can see some light. One step. I can see some light. I can see some light. And I'll be there. As you wake up in the morning, get on pray. Yeah, Jim prays. In everything you try, why can't you pray? Father, for that you go. Who's gonna pray for you? Who is gonna pray? As you pray, you pray for me. As I pray for you, please pray for me. Pray for me. I want to see a brighter day. As I pray for you, pray for you. Every time I give prayer. please pray for me. Pray for me. I want to see a brighter day. As I pray for you, pray for you. Every time I give prayer. Yeah, pray for me as I pray for you. That's the cause where I still contribute. I so special. Don't the stuff you knew. My blood so clear like heaven blue. Red as hell. No reason to put your Bible. Just like a kangaroo. Don't wanna give a wrong impression. All I need is love and affection. Where I go wrong, give me correction. Praying every day, right direction, rejection. Get a redirection, no shit infection. Say no accusation. Praying every day to get the perfection. Pray for me, it's a divine connection. please pray for me. Pray for me. I want to see a brighter day. Wanna see a brighter day. Pray for you. Yeah. Every time I give prayer. Please pray for me. Pray for me. I want to see a brighter day. Wanna see a brighter day. Pray for you. Yeah. Every time I give prayer. Every time I get to pray, I see the blessings follow me. I'm favored so long, success come follow me. Come follow me, yeah. Pray for me, I pray for you. Pray for you. Pray together every day and night. Oh. Day and night, day and night. Yeah. I feel like God safeguard your footsteps. You did good, I bless you, you bless yourself. If you pray hard, you pray true, yeah. You shall get what you wish in your pants. Yeah. Oh, na. Yeah. I wake up on this one. I wanna see a brighter day. As you pray, you pray for me. Never forget. I wanna see a brighter day. As you pray, you pray for me. Carry it in my mind. See a brighter day. I believe. As you pray, you pray for me. I wanna see a brighter day. Yeah. As you pray, you pray for me. I wanna see a brighter day. See a brighter day. I wanna see a brighter day. Pray for me. Pray for me. Pray, yeah. Omunyanziga wange bena tagitira heru bamuhanahana gangwatebatebe bigolo nebinywa omurundi guno leero emulemera gitira heru mbaire ndi mugoro nyazimba nyamukanga waire nagonza nswale amalirire naswara tomoturwanisa itabaina mukama tugenda mu maiso aswaire oh aswaire omunyazi gwaswaire ati
Mundekenye digidire Mundekenye chakalire Omunyanzi gwa gore mulemere Goro z'abanyanzi gwa bange Nazo bundi zirema Kutakuza kwabo n'enduru n'enseko byonna bifoka byange Bwire bw'okuseka kwabo buhoireyo hati buno bangeleka nsekenu Kasaba Ruhanga yasindika bamalayika bakwatise goreno Timu yange yamani muno Omugoro tindi munyenkapana Omunyansi kwabaira teira kasonda agitumwira he Wole kandigidele kanchakalele kandigidele Aswaire aswaire tumwira he Oh aswaire aswaire tumwira he Aswaire aswaire Omunyansi kwa aswaire atire kibaliga tumwira he It's Joshua on the beat. Mara nyingine madui na upia penalti zinawashindaga hata kama adui kazi yake na kupanga pia na kubomoa, lakini kuna mara pia naye anapangaga naye anashindaga ndani ya maisha yako. Ushikatage tumaini ukamdigide kamchakare lemme digide lemme change kanchang lemme digide kanchang Aswaire, aswaire, oh aswaire, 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 oh munazi kwa aswaire, atire kibaliga, aswaire, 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 Rap equal, clear power, when you flow army. Mutandikwa tibiba byangu kubagezaho, arasingura baza kulemeraho, musahikije wangu byona bya kulindaho, patience pays otapapa kubihwaho, korana mani we nesaro teiroho, teza maju alalizika kudomeho, emigise bambe uhokale kuhikaho korote habaicho korunye balisangaho, kamukamuni kwa muganda iwe granjani, ukaiga bwangu buba musitani, enya ruhanga byo biba bya bulani, asiba kawani we linda na mani. Kilo kasobora Babukumwana wa mama Kilo kawe kikuija Naruwango rimanyire Nikokora tukerereza Tomusaba kya lero Hakikukabira mu maisa Ikara kunyumiza sore ya Burahamo Yani musaija binoija inabolekemo Nekara nachura tabye gondeza mukuba kabataina mugweta walibirekamo Emibaza katoza karuba tabuli hamo Esara kasaba na mani gamukwamo Yanihira na ruhanga kamukwamo na role myaka newa yesara zake orwamo Hato kubaliza kabaina kenda na mwenda Akuzira mata magama zire kwe moda Mukazi we sara niwe ya funenda Tina yuta kuebero wa deda kikeri ye kenda Kodi kapiro kasobora Babukumwana wa mama Kekiro kawe kikuija Naruwango rimanyire Nikokora tukerereza Tomusaba kya lero Hakikukabira mu maisa Ati mwene waito tako wakukazana Otakaya toina hali ya takina Obutasima nibo buzaire fitira bakatandika n'omusinga basakaire kalina Ibara lya uli halisti ya basinguze Otanaganga tabyoroho bya byigeze Kolekya bikorwa hatali bibozi Niko muramwa turoho nga Patrick Musinguze Yeah, kanuka bana ba mu ghetto
abarwana nembera kama heganata. Yeah, kanu kabana ba mugata, penny message fili gata yo. Anti binori tuyansi, lobi kapiro kasora, bamu mwana wa mama, tekiro kawe kikuija, yaru wango bimanyire, nikokora tukerereza, jomusama kyalero, makikukabira mu maisa. Mutandikwa tibiba byangu kubagezaho.